Long live! Long live! Long live! Tribal people zindabad! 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 Sixth Schedule area tribal dadagiri nosolibo! Sixth Schedule area tribal dadagiri nosolibo! Deepak Bey, go back! Go back! Go back! Deepak Bey, akhu! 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 Deepak Bey, go back! Go back! Go back! Deepak Bey, go back! Go back! Go back! Bangali samaj hosiyar! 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 Bangali samaj hosiyar! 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 Ejui jolise! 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 Ejui jolise! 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 Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Riso Rongphar zindabad! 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 Riso Rongphar long live! Long live! Long live! Riso Rongphar zindabad! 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 Riso Rongphar Ahokpet ke pini ke ningduk, mane ningduk pamelo. Ilitum akhei anokbe pu aphan, Lisong Rongphar akehai aphan, ahem along pen pedap adap police atum dampak pen, alangphan nang-arrest det pen non court along van-etlo, lasi alanglitum court athengno si labangso chesong ingkok. Alangliphan pi apotsi ke-arrest ma pulote lake Karbi Anglong arat chinisi keme, alangli inut khei longri kachiraikom abangphu. Alangli pini kedamtang apor pen dode sangse arnivang alangli Karbi alongle jok nangji pu along long kedam. Uttar Borbil along kedam pen labangso alam keklang pen Bangali atum thurpak pen alangliphan case pidet pen non alangliphan dak court along van-iklo. Alangliphan nangne avelo non. Lasi Karbi Anglong arat do-an non abangke ning kipung aporlo. Karbi Anglong arat do-an non ke ning isivet pen kachesong nangji aporlo non ke ilitum. Elongle phelang jongsi cheraikomji pulote kechengsi abangke ilitum non rat thurpak ekdom angton isi pensi kachesong nangji aporlo. Lasi ningduk meme Karbi Anglong kachari Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan pini labangso ahongjai pensi pachini kangtung lake lahelo. Alangli inut non laso Bangali Deepak Bey pu amonit alangliphan hadak Howraghat along alangliphan kalili kalanglang jumeme junono kipu alangliphan labangso CEM anghoi ke alangliphan dak pen turphit ta un, pangnilun ta un, dak pen doiphit ta un pu kaningje sitame halaphan pini arni anta arrest lang. Sitame ilitum akorte Lisong Rongphar aphan ke kopi apot ma pulote alangliphan longri longpat kachinghon ajoine alangli arnivang dode sangse keklem kedam alangliphan kelang un-e. Rat Deepak Bey aphan kachehai un-e ajoine Lisong Rongphar aphan pini nep rong abangke lake ningduk pamelo. Lasi Karbi Anglong arat ning chibinoi lapen council kachari atum ning chibinoi. Alangliphan jongsi dak pini angbong pajokje pote Karbi Anglong ke me kecholo lale nanglitum mathai ma. Lasi neli lam la-an lo. আমি কৰিব লগা হৈছে, মূল কথাটো হ'ল আমাৰ নিজৰ লিচং ৰংফাৰ ডাঙৰীয়াক আজি পুলিচে গ্ৰেপ্তাৰ কৰি কিনি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিলে। এইটো আমি এতিয়ালৈকে আমি তথ্যটো গম পোৱা নাই কোনে কেছ কি কথা, কিন্তু আমি সন্দেহ কৰিছো যে আমি তাত দুদিন আগত যে আমাৰ কাৰ্বি মানুহ আমাৰ নিজৰ পাট্টা থাকি, নিজৰ আমাৰ কাৰ্বি মানুহৰ পাট্টা থাকিখিনিও তাত বাঙালীবিলাকে তাক দখল কৰি বহি আছে। উত্তৰ বৰবিলত প্ৰায়ভাগ মানুহ আপুনি চাওক, তাত যিমান বসবাস কৰি আছে, তাত যিমান বসবাস কৰি আছে, আমাৰ ট্ৰাইবেল মাটি, তাত ট্ৰাইবেল মাটি, কাৰ্বি মাটি বহি আছে। কিন্তু আমি তাত সোধ-পোছ কৰিব যাওঁতে, কিন্তু তাত সোধ-পোছ আমি কোনো জাতিক আমি গালি পৰা নাই, কোনো দল সংগঠনক আমি কিন্তু তাত গালি পৰা নাছিলো। কিন্তু আমাৰ কাৰণে এতিয়া তেওঁলোকে ইমান, আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ থ্ৰুদি আমাক, আমি দেখা পোৱা মতে কৈছিলে যে আমি তাত গুণ্ডা নিচিনা যাওঁ, গুণ্ডা নিচিনা গৈ কিনি তাত আমাক কি কৈছে, অত্যাচাৰ বুলি কোৱা, অত্যাচাৰ কৰোঁ বুলি আমাক কাৰণে কোৱা হৈছে। কিন্তু মই প্ৰথম কথা মই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ থ্ৰুদি মই কাৰ্বি আংলং আৰু অসমবাসী মই ক'ব বিচাৰোঁ, অত্যাচাৰ কাৰ ওপৰত হৈছে? প্ৰথম কথা, অত্যাচাৰ হৈছে আমাৰ কাৰ্বি জাতিৰ ওপৰত অত্যাচাৰ হৈছে। অত্যাচাৰ হৈছে আমাৰ মাটিৰ পট্টা থাকিখিনিও, আমাৰ মাটিৰ পট্টা থাকিখিনিও তেওঁলোকে দখল কৰি বহি আছে। অত্যাচাৰ হৈছে দিন দুপৰীয়া আমাৰ কাৰ্বি মাইকী মানুহবিলাকে চব্জি বেচা টাইমতো কোনোবা বঙালী সম্প্ৰদায়, কোনোবা বিহাৰী সম্প্ৰদায় মানুহবিলাকে চুৰিত ধৰি চুচুৰাই লৈ যায়। অত্যাচাৰ হৈছে মাছ বজাৰত আমাৰ কাৰ্বি চাদৰ ওপৰত দাৰে ঘপিয়াই দিয়ে। অত্যাচাৰ কাৰ ওপৰত হৈছে? তেতিয়া আপোনালোকে নিজে আপোনালোকে ভাবি লওক। অত্যাচাৰ হৈছে আমাৰ ওপৰত। কিন্তু আমি তাত পিচফুলি গৈছোঁ যে আপোনালোকৰ যদি কিবা ইয়াত বহি থকা কিবা নথি পত্ৰ যদি আছে, আপোনালোকে দেখক। কিন্তু তেওঁলোকে আজিৰ দিনত একো নথি পত্ৰ দেখুৱাব পৰা নাই। তেতিয়া আপোনালোকে চাওক, তাত অত্যাচাৰ কাৰ লগত হৈছে, দখল কৰি কোন বহি আছে। এইকাৰণে আক্ৰমণ হৈছে, আক্ৰমণ হ'লে প্ৰত্যাক্ৰমণ হ'ব, কিন্তু আমি এইটো যুঁজটো কিন্তু আমি নেৰো। এইটো চিধা কথা। আৰু আপোনালোকৰ চেনেলৰ মাধ্যমত মই এতিয়া মই কৈ দিব বিচাৰিছোঁ যে উত্তৰ বৰবিলত যিমান কাৰ্বি মাটি, যিমান খেতি বাতি কৰি আছে, লিজ হওক, বাইকাছ হওক, চব কিন্তু কাৰ্বি মানুহক ঘূৰাই দিব লাগিব। এইটো কিন্তু মই কাৰ্বি ছাত্ৰ, আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা এইটো আপোনালোকৰ চেনেলৰ মাধ্যমত মই হুংকাৰ দিছোঁ। যদি ঘূৰাই নিদিয়ে, কিন্তু এইটো কিন্তু কথাটো বহুত দিগদাৰ হ'ব। কিন্তু এইটো চিধা কথা, আমাৰ লগত আক্ৰমণ হৈছে, প্ৰত্যাক্ৰমণটো হ'ব এইটোতো। Lisong Rongphar sar aphan ke-arrest damji aphan kedam ta penang an amonit do, gari ihum nile dam kali. Ladak CRPF pen chenglok police force atum ta bang pharo isi hini bak do pusi neli birta long. Lasi kopi apotlo, komane common people, common citizen jongsi pine FIR pidam chok te la-an action en-e. Komane political influence kedokok ajoine si la-an police force ketoidun mati. Howraghat along jongsi FIR mane bardam chok nangli, neli bardam chok te nangliphan neliphan nangkang nangliphan ke police force pine bang pharo isi pine police force vangve, lasi dak pen nelitum pinrempo CM Tuliram Ronghang aphan. Non angbong la pini arni jongsi pajokje pulote non nangkeleji hithi rui rui ni angbong ke CM Tuliram Ronghang kangni bom anghoi a BJP a government ta nelitum palinglang hiri. La nelitum a KNA ahin pensi lake lamchak chipilo. License lo labang. Non nelitum birta kelong ateng ke case number abangke 20/25, lapen 351/3, lapen 113/5, lapen 300, oh, sorry, 3/5 of BNS. Lasi a case pulote la pho bak do kapabon. Lasi kopi akaron ma. Lasi non nelitum arju horbomlo. Lasi alangtum kepu abangke criminal pusi kepu, lasi kopi angthek lo. Alanglitum kepu ke hala Uttar Borbil along he. Chu kedamtang tarik 20 ne pine damlo. Je hala dak kapachebong dam pusi kepu. Non birta long ateng te hala dak kedam ke okol nelitum public hoi song hoi det le kedam kali. Hala dak Phuloni Revenue Circle Office mate hala dak SK Mondol atum anta hala dak nangdunlo. Sob ta media hoi nanglitum jokjak tame hala dak nangdun laplo. Hala dak ke sob ta thekrong plonglo. Je hala dak ledet pen kachebong kachingche kave je hala dak ke netum alongle netum me chedamde te komatlo damlang ke. Itum alongri jongsi itum jongsi chelangdunde pulote komatsi nanglangdunlang. Lasi CM akehai Tuliram Ronghang nangli prapjin pen la statement pinangji, kopi athesi kapanep ma, kopi apotsi la akehai Litsong Rongphar aphan kapanep ma, la nangli prapjin pen statement pinangji, la-an avelo. প্ৰায়ভাগ আপুনি চাওক, আমাৰ কাৰ্বি মাটিত, আমাৰ কাৰ্বি মাটিত, আমাৰ কাৰ্বি মাটিত এতিয়া পাট্টা থাকিখিনিও বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাক তাত সিহঁতে দখল কৰি বহি আছে। অত্যাচাৰ কোনে কৰিছে? প্ৰথম কথা, অত্যাচাৰ কাৰ লগত হৈছে? অত্যাচাৰ হৈছে আমাৰ লগত। আমাৰ মানুহ দিন দুপৰীয়া আমাৰ মানুহ মাৰ খাব লগা হয়। আমাৰ মানুহ বকুলীয়া মাইকী মানুহবিলাকে চব্জি বেচা, সিহঁতক চুলিত ধৰি চুচুৱা হয়। মাছ বজাৰত আমাৰ কাৰ্বি মানুহক কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা তাহেৰ খুটিয়াব লগা হয়। অত্যাচাৰ কাৰ ওপৰত হৈছে? আমি নিজৰ অধিকাৰ খোজা টাইমত যদি আমাৰ ইমান অত্যাচাৰ হয়, তেতিয়াহ'লে আমি কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত কিন্তু থমকি থাকিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। কাৰ্বি আংলং কিন্তু জ্বলিবলৈ আৰু বেছি সময় নালাগে। প্ৰথম কথা, আমি কাকো জাতি আৰু জাতি আমি বেয়া নাপাওঁ, কোনো জাতিক আমি কোনো দল সংগঠনক বেয়া পাওঁ। প্ৰথম কথা, আমাৰ অধিকাৰ আমাক লাগে। উত্তৰ বিলত আপোনালোকে চাওক, প্ৰায়ভাগ মাটি চব কাৰ্বি মাটিৰ এতিয়া পট্টা থাকিখিনিও কোন বহি আছে? প্ৰায়ভাগ এতিয়া বাংলাদেশীবিলাক বহি আছে। আমি নিজৰ অধিকাৰ আমি কেলে পোৱা নাই? আমাৰ মাটি কোনে দখল কৰি বহি আছে? আমাৰ তাত অত্যাচাৰ হৈছে। আৰু তেওঁলোকে কয় তেওঁলোকৰ অধিকাৰ। এইটো কোনো দিনে আমি এটা, তাত আমি কাৰো জাতিৰ লগত আমি হাই কাজিয়া কৰা নাই। আমি কাৰো গালি গালাজ আমি দিয়া নাই। কিন্তু অত্যাচাৰ হৈছে আমাৰ ওপৰত। ইমান অত্যাচাৰ হোৱাৰ পিছতো আমাৰ লিডাৰছক একো দুখ নথকাকৈ আজি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব সাহস ক'ৰ পৰা পালে? আমাৰ প্ৰথম কথা, আমাৰ এইটো উত্তৰ লাগিব। মানে কি, লিচন কাৰ্বি আংলং CM kalilo. Non itum Karbi atum ko-an kesung ahut কৰাৰ কাৰণটো এইটো, আপোনালোকৰ চেনেল মাধ্যমতে মই কিছুমান portal news channel মাধ্যমতে মই গম পাওঁ, আমি গম পাইছোঁ যে তেওঁলোকে বাঙালী ষ্টুডেণ্ট ফেডাৰেশ্যনবিলাকে কৈছে যে গুণ্ডা নিচিনা আহে, গুণ্ডা নিচিনা আহি কিনে আমাক অত্যাচাৰ কৰে। আমিতো কাৰো লগত অত্যাচাৰ কৰিব যোৱা নাই। আমি আমাৰ লগত মিডিয়া গৈ আছে, মিডিয়াতে তাত টোটেলি ফুটেজ দেখাইছে। আমি কাৰোবাৰ অত্যাচাৰ কৰিছো নেকি আজিলৈকে? অত্যাচাৰটো কৰা নাই। আমাৰ মাটি যদি ইয়াতে দখল কৰি বহি থাকে, আমি কি খাৰু কান্দি, খাৰু পিন্ধি আমি খান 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 মাৰি থাকিম নেকি? এইটো কওক আপোনালোকে। আমাক পুৰা টোটেলি জাষ্টিচ লাগিব। জাষ্টিচ নোহোৱালৈকে আমি ইয়াৰ পৰা আমি উঠিব নোৱাৰো। প্ৰথম কথা এইটোৱে। নহ'লে কাৰ্বি আংলং বন্ধ হ'ব। এইটো কথা আমি সঁচা সকীয়াই দিছো আৰু। মই কাৰ্বি সন্থাৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ মানুহ। আমাৰ লিচন ৰংফাৰ তেওঁ কোনটো সংগঠন আছে? তেওঁ এজন ছ'চিয়েল এক্টিভিটিষ্ট, এজন কাৰ্বি নেতা, সচেতন নাগৰিক হয়। Alangli akehai. Nelitum chinghon nei. Karbi Anglong along non anokbe ke la-an melo, nelitum ning chethen nei anokbe van pini. Dak Karbi Anglong along la-an oitesar kori. Non la ilitum la a CEM Tuliram Ronghang, pi pusi la nokbe aphan itum la thekre mejolo putri pusi kepadamji aphan la ri roklo. Itum khei longri reng nang pute, alangli ason dovek nangji, Lipson Rongphar ason dovek dode putangte, itum Karbi Anglong asonsi kerengpo. Non chini lolo, kadokave ta bang aso si non itum ke, Bangali a Bihari, Bangladeshi si non me, kadokave itum nang adokhol ason non Karbi Anglong along ke. Itum nalo ekatpo ke non Karbi Anglong. Jongsi itum Karbi atum chinote, Karbi atum si power chelongle, or itum jongsi aron ateng pen itum chiklem longle pute, komantu si chiklem nangle itum, mo itum kesung ahut bang nang ateng nang achok ahut no ma. Non pini thek-onglo bayo, itum chitherak nangji lake. La council along kethe adim chitherak vek nangji. Non son son itum khei nokbe aphan jongsi ingtang kengkring ahut lason nepchek, ekdom kepaben aphan bor-i rong pute lake itum khei komantu si chingthurpo, komantu si itum khei kangtangpo. Lasi nehin pen pudai abang ke lalo, non amat, pini angbong amatsi, netum la khei nokbe, le Lipson Rongphar abang pini amatsi itum pajok vek nangji, la netum a-demand lo, lasi council kethe adim itum pinremlo, lasi itum kroikre, lake itum chepathi labi, la alangliphan jongsi pajokje te itum phasi chipi labi, itum Karbi akhei la-an sentiment lo non, pi pusi itum chisong nangrelo, kopi ajoine si itum chisong nangrelo non. Lake itum akhei kechokche, itum leaders kechokchepo. Non khei nokbe, jo alangli sar aphan non ta itum beng chek la itum keduk nang ma la jo. Non Karbi konatsi katlaplo non, konatsi kangpu laplo non. Non ason ke itum chirap nangpo, chito nangpo. Lason khei nokbe jongsi do pute itum along lake akimi aphan lo lake. La melo. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal people zindabad!